viimaste aastate jooksul on Olustvere mõisapark hinnatud näitusepaigaks kujunenud. Ajalooliste hoonete põnev arhitektuur ning kaunis pargimiljöö pakuvad taieste eksponeerimiseks kordumatut ja looduslähedast keskkonda. Olustvere lossi stiilsetes saalides on näitustega esinenud nii kogenud kui ka alles oma loometee alguses olevad kunstnikud. Kristiina Jakimenko otsustas oma esimese isiku näitusega just Olustvere lossis üles astuda. Ma arvan, et see on väga hea näitustegemise koht, sellepärast, et siin käib väga palju turiste suvel. Siin satub isegi rohkem inimesi kui Tallinnasse mõnda galeriisse suvel võiks sattuda. Ja samas siin on ilus loodus, et inimene saab vaadata nii näitust kui ka loodust nautida ja teisi näitusi vaadata. Jõulise trummipõrina saatel avas oma näituse Olustvere lossis graafik Tõnis Laanemaa. Mõisa peahoones teisel korrusel on kena valge saal, kus me oleme peamiselt teinud mitmeid maalikunsti ja graafikanäituseid ning ka mõningaid klaasikunstinäituseid. Lausa kaks näituse saali on Olustvere endises viinakojas, kus täna ka klaasi- ja keraamikakunstnikud tegutsevad. Seal on meil erinevad tingimused ja need kaks saali on nagu spetsiaalselt mõeldud näituste tegemiseks ja neid saab selleks ka nagu kohandada, et näiteks oleme ka suure näituse saali täiesti pimendanud, kinni katnud, et ka sellised võimalused on. Ja hetkel on meil selles väikeses näituse saalis olemas ka kinnised vitriinkapid, kus nüüd viimati toimus kunstiakadeemia emeriitprofessor Maian Rauni klaasikunsti ülevaate näitus ning tulevikus on plaanis seal korraldada selliseid näituseid, kus eksponaadid vajavad siis kinnist kappi, kus on siis tegemist võib-olla näiteks väiksemate esematega, saaksime seal korraldada väga hästi ka näiteks ehete näituseid. Siiamaani võin öelda, et meil ei ole olnud probleeme sellega, et saada meile näituseid, sellepärast, et meil on alati juba aastaks on plaanid tehtud, et meil on päris palju tahtjaid. Siis lisaks sellele on meil veel nüüd hea võimalus siin Olustvere mõisa vanas magasiaidas ja praeguses siis tegutsevas leivakojas ka mitmeid näituseid korraldada. Ja täna avasime me siin siis meie lapikoja perenaise Malvesilo ilusate lapitekkide näituse. Ja kui ma need ruumid uuesti üle vaatasin ja omale selgeks tegin, et mis ma siia nagu tahaksin teha, siis ütlesin esimene asi, et siia lähevad väiksed vormid. Et esiteks on ta selline hästi säilinud, hästi autentne hoone selles suhtes. Siin on hästi palju vana. Ja sellega, et ma teen hästi palju taaskasutust, siia sobivad ka sellised tööd, mis on nagu, et kus ma olen kasutanud hästi palju juba teise ringi materjale. Püsiekspositsioonidena saab Olustvere mõisapargis imetleda ka mitmeid teisi kordumatuid ja huvitavaid väljapanekuid. Ja Olustvere mõisa peahoones on meil üleval pööningu korrusel on väga kaunis mööblinäitus. Meil on ka Voldemar Luhti puuhobuste näitus, mis on tallihoones ja meil on Ilmar Tilga linnu- ja loomatopiste näitus, mis asub samuti tallihoones.
Ma usun, et Olustver isegi satub nagu rohkem publikut kui näiteks spetsiaalselt kunsti jaoks mõeldud galeriidesse. Sellepärast on ka kunstnikud olnud meie näituse ruumidest ja siin näituste korraldamistest huvitatud, kuna meil tuleb päris palju publikut siia ja meil käib aastas mõisa kompleksi peale kokku üle 20 000 turisti. Lisaks juba tegutsevatele näituse saalidele soovib Olustveres näitusi kureeriv Eili Soon hakata tulevikus kunstielamusi pakkuma ka sealses mõisapargis. No, mõisapark on väga huvitava kujundusega, kuna seal on meil päris palju mitmeid erinevaid tiike, erineva suurusega tiike, mis siis jaotavad selle maastikuga erinevateks tasapindadeks. Lisaks sellele on mõisapargis erinevaid maakividest hooneid, on igasuguseid keldreid, jääkelder näiteks ja näiteks on vana mõisahoone väga huvitava arhitektuuriga. Et see muudab kõik selle pargi nagu selliseks ühtseks, kuid samas ka hästi põnevaks nagu tervikuks, et seal on nagu erinevaid nurgataguseid, erinevaid tasapindu, millega saaks nagu mängida.